Hi guys, welcome back to my channel. Ha'u-nia naran Dircia. Se imi foun ba channel ida-ne'e, keta haluha atu subscribe, tanba ha'u sei halo vídeo foun kada semana. Ha'u sente maluk barak mak rona tiha ona software Zoom. Zoom hanesan video communication software ida ne'ebé mak simples no powerful tebes. Ho situasaun pandemia ne'ebé mak agora ita hasoru, maioria atividade sira hanesan eventu ka konferénsia ou treinamentu sira-ne'e muda hotu ba online. Aleinde ne'e mós, iha tempu agora ema barak mak uza Zoom hodi halo online meeting, ka conference, ka treinamentu sira ne'ebé mak iha, liuliu iha programa YSEALI nian. So, iha ne'e ha'u sei halo tutorial badak oinsá mak atu uza Zoom. No ha'u-nia esplikasaun sei fahe ba parte tolu. Primeiru nian mak oinsá ita atu organiza ka host meeting. Segundu nian, oinsá mak ita atu schedule ka marka tempu antes kedas ba meeting ne'ebé mak atu mai. No ikusliu oinsá mak ita atu join meeting ne'ebé mak ema seluk organiza tiha ona uza mobile phone. What if I made up my mind to rely on you? I thought I wanted it easy, but easy never needed, never. Primeiru liu ita bá iha Google, depois hakerek Zoom. No iha ne'e, nia sei mosu hanesan ne'e. Agora ita iha ona website Zoom nian. Iha Zoom ita bele uza gratuita nian ka selu nian. Iha opsaun oioin, depende ba ita-nia nesesidade. Se ita hakarak free, entaun bele uza de'it basic. Maske iha limitasaun uitoan, hanesan ita bele meeting ho ema másimu 100 ho minutu 40 de'it, maibé iha features barak ne'ebé mak ita bele aproveita. So, wainhira ita hakarak atu organiza meeting ka treinamentu online ruma, entaun ita bele bá de'it iha sign in. Iha ne'e, iha opsaun oioin atu hili hodi sign in. Se antes ne'e ita-boot sira rejista ona, entaun bele diretamente preenxe email no password. Se seidauk, entaun bele hili de'it sign up. Ita-boot mós bele hili opsaun seluk hanesan Google account ka Facebook account hodi sign in. So iha ne'e ha'u hili atu sign in ho Google account, tanba ne'e fasil no lalais. Iha ne'e ita-boot bele hili email ne'ebé mak ita-boot hakarak atu uza. Hotu preenxe de'it password email ne'e nian. Atu verifika ita-boot nia account, iha ne'e sira sei husu ita-boot sira atu preenxe ita-boot nia loron moris. Agora ita-boot kria ona account ba Zoom nian. Hotu, nia sei mosu hanesan ne'e. Agora ita iha Zoom dashboard. Hanesan imi haree iha ne'e, agora ita iha parte meeting nian. Iha ne'ebé imi sei halo schedule ka halo ajenda ba imi-nia meeting. Imi mós bele haree hotu upcoming meeting ka meeting ne'ebé mak sei mai. No se antes ne'e imi tuir ona meeting ruma, entaun imi mós bele check hotu iha previous meeting ne'e nian. Bainhira imi hakarak atu organiza meeting ruma, entaun imi bele bá de'it iha host meeting, i depois imi bele send de'it link ba partisipante sira hodi sira mós bele join. Iha ne'e imi bele hili with video on, ne'e dehan katak imi hakarak organiza meeting ne'e ho vídeo ne'ebé mak ativu ka on. Iha mós off, se imi lakohi atu uza vídeo. Iha tan opsaun seluk mak just screen share only. Dehan katak imi hakarak atu share de'it imi screen ho partisipante sira. So, tanba iha ne'e ha'u halo vídeo ezemplu de'it, entaun ha'u hili video off. Se imi antes ne'e seidauk uza Zoom, entaun bele download iha ne'e. Maibé se imi download ona, entaun bele loke ka open de'it. Depois imi loke, nia sei lori imi diretamente mai iha video conference nian. Hanesan imi haree iha ne'e, iha ne'e iha feature oioin ne'ebé mak imi bele uza wainhira halo video conference ka meeting. Wainhira imi iha hela video meeting nia laran, imi mós bele mute karik imi lakohi atu ko'alia, ou karik seidauk to'o imi-nia tempu atu ko'alia. Di'ak liu mak mute de'it, nune'e ita-nia background noise ka barullu husi ita-nia parte labele interrompe fila fali ema seluk. Se imi hakarak imi-nia oin atu sai iha vídeo, entaun bele klik iha Start the Video. Se imi hakarak atu hamate fali vídeo, entaun bele klik fali de'it Stop Video. Iha parte security nian, imi bele jere no kontrola vídeo meeting ida-ne'e. Hanesan imi haree iha ne'e, imi bele lock ka xave tiha meeting ne'e, karik imi lakohi ema seluk atu partisipa. Imi mós bele enable waiting room, ne'e dehan katak ita ida organiza meeting ne'e bele kontrola bainhira mak partisipante bele join meeting ne'e. Iha kraik ne'e hatudu katak ita fó autorizasaun ba partisipante sira atu bele share mós sira-nia screen ho ita durante meeting ne'e. Sira mós bele chat no rename ka troka sira-nia naran. Iha parte participants nian ne'e atu hatudu mai ita partisipante hira mak atende vídeo meeting ida-ne'e. Iha ne'e ita bele mós invite tan ema seluk atu tuir mós. Ita mós bele kontrola atu mute no unmute partisipante sira. Iha parte chats nian, imi mós bele haree mensajen husi partisipante sira seluk. Se karik sira lakohi atu ko'alia ka sira iha problema áudio ruma, entaun sira bele hakerek de'it mensajen iha parte chats nian. Iha ne'e iha opsaun oioin ne'ebé mak ita ida organiza ne'e bele kontrola. Ezemplu, no one. Ne'e dehan katak ita la autoriza ema ida atu chat iha parte ida-ne'e. Host only. Ida-ne'e só ita organiza meeting ne'e de'it mak bele chat iha ne'e, no ema seluk labele. Iha fali terseiru nian ne'e, everyone publicly. Ida-ne'e partisipante sé de'it bele chat iha ne'e. No ikus liu ne'e, partisipantes hotu-hotu bele chat iha ne'e, no sira mós bele chat privadu ba malu. Iha ne'e ita mós iha hotu opsaun atu share ita-nia screen. Ezemplu, wainhira ita hala'o aprezentasaun ruma iha vídeo ne'e nia laran, no ita hakarak partisipante sira atu haree hotu ita-nia matéria, ka ita-nia slideshow presentation. Entaun ita bele hili de'it Share Your Desktop. Karik imi lakohi ona atu share, entaun bele klik fali de'it Stop Share. Iha mós opsaun whiteboard, se iha informasaun ruma ne'ebé mak imi presiza hakerek, pinta, diagrama ka mapa ruma, wainhira imi halo imi-nia aprezentasaun, entaun imi bele uza de'it whiteboard hodi hakerek. Iha ne'e iha opsaun barak loos, depende ba imi-nia presiza. Se imi lakohi ona atu share imi-nia screen ho partisipante sira, entaun bele klik fali de'it Stop Share. Ida-ne'e instrumentu ne'ebé di'ak tebes atu halo interasaun ho ita-nia partisipante sira wainhira ita fó treinamentu ruma ka matéria importante ruma. Agora ita haree fali iha parte records nian. Iha mós opsaun atu halo recording ka gravasaun. Ita bele halo gravasaun ho áudio mós tama ka sein áudio. Ida-ne'e ajuda tebes partisipante sira seluk ne'ebé mak la konsege atu partisipa, entaun ita bele halo recording tiha, depois send ba sira atu nune'e sira bele akompaña fila fali. Se ita lakohi ona atu record, ita bele klik iha Stop Recording, ka ita bele pause tiha recording ne'e, depois mak kontinua fila fali. Iha opsaun barak atu invite ema hodi join meeting ne'e. Imi bele copy de'it URL ka link hodi send ba ema ne'ebé mak atu join. Ou imi mós bele copy no send de'it invitation, ka send husi email. No wainhira ita send invitation ba ema, email ne'e sei kontein meeting ID no password. Partisipante sira sei uza meeting ID no password hodi bele join meeting refere. So, imi mai iha schedule a meeting, depois hakerek topic meeting nian ne'e kona-ba saida. Imi bele tau matéria biolojia, ka treinamentu, depende ba imi-nia asuntu. Ezemplu iha ne'e ha'u tau team meeting. Imi mós bele esplika uitoan iha description katak meeting ne'e sei ko'alia kona-ba saida. Nune'e partisipantes mós hatene antes kedas. Agora hili data no oras. Tanba iha ne'e ita uza Zoom free nian, entaun ita só bele uza Zoom video ne'e to'o de'it minutu 40. So iha ne'e ha'u hili meeting ne'e ho durasaun 30. Iha ne'e ha'u hili personal meeting ID, no presiza meeting password, nune'e partisipante sira bele uza hodi join meeting ne'e. Iha ne'e mós ha'u hili video ba host no partisipante sira ne'e on hotu. Iha ne'e iha opsaun meeting oioin. Depende ba ita-nia hakarak. Hotu ita save de'it. Bainhira ita hakarak konvida partisipante sira atu tuir meeting ne'e, entaun bele copy de'it invitation ne'e. Hanesan ohin ha'u hateten ona, email invitation ne'e sei kontein meeting ID no password. No partisipante sira presiza meeting ID no password hodi bele join meeting refere. Primeiru liu imi bá iha Play Store, karik imi uza iPhone, entaun bá iha Apple Store. Depois iha ne'ebá hakerek Zoom, nia sei mosu hanesan ne'e, entaun klik install. Bainhira imi install ona, bele loke de'it iha ne'e. Ba iha ne'e ita atu join de'it meeting ne'ebé mak ema seluk organiza ona, entaun bele klik diretamente de'it join a meeting. No iha ne'e, nia sei husu meeting ID. Entaun ita prenxe de'it meeting ID ne'ebé mak ita simu tiha ona. Iha ne'e mós ita bele hakerek ita-nia naran, nune'e ema seluk hatene katak ita mós partisipa hotu iha meeting ida-ne'e. Ita bele hili hakarak atu connect ba audio ka lakohi, nune'e mós ho vídeo. Depois klik de'it join meeting. No agora nia husu meeting password, entaun prenxe de'it meeting password ne'ebé mak ohin ita simu tiha ona hamutuk ho meeting ID ne'e. No agora ita tama ka join tiha ona meeting ne'e. Iha ne'e ita tenke klik audio nian ne'e, nune'e ita bele ko'alia rona malu. Iha mós vídeo no feature sira seluk ne'ebé mak ha'u esplika antes ona. Se ita lakohi ona atu tuir meeting online ne'e, bele klik de'it leave. Atu fó-hanoin tan de'it katak, wainhira imi uza Zoom iha mobile phone, imi só bele haree de'it partisipante na'in haat nia oin iha screen ida. Maibé wainhira imi uza fali desktop, entaun imi bele haree to'o 25 pessoas. No iha mobile phone, iha features balun ne'ebé mak imi labele atu utiliza, tanba nia layar ki'ikoan liu. So ha'u atu sujere de'it, se imi mak atu organiza meeting online, entaun ha'u sujere atu uza desktop ka laptop hodi organiza meeting online. Maibé se imi partisipa de'it, entaun bele uza de'it mobile phone. Thank you guys, ba haree ha'u-nia vídeo. Espera imi bele aprende buat foun ruma husi vídeo ne'e. Se imi enjoy haree vídeo ne'e, keta haluha atu like no share, atu nune'e ema seluk mós bele aprende hotu. No ikus liu, keta haluha atu subscribe, tanba ha'u sei halo vídeo foun kada semana. Thanks.